ülesannet käiski. Jõusaalibuss, kus saab teha trenni. Trenni? Ja siis see trenn, ja siis see, mis sa kõik energia, mis sa teed, läheb kõik akudesse ja siis see buss sõidabki nende akudega, mis inimene toodab. Sa, no, kas sa siis teed trenni sõidu ajal või? Jah. Sa pead kogu aeg siis oma rühmad olema siin bussi, siis buss. Sellepärast, et varuakud on ka bussis. Ja siis on üleval on päikesepaneelid ka. Need ökobuss. Ökobuss, jah. Leiutamine annab mulle uusi võimalusi, mida elus teha. Ma tahan omale saada oma hobust ja võib-olla ma tahaksin suureks saades teha endale meie reisi. Me võtame ka siia ühe kutsika, et siis on suvel siin palju nagu lõbusam olla. Ja varsti me võtame siia lambad ka. Kiviaiatalguid teeme me sellepärast, et see meie maakodu säiliks sellisena, nagu see varem oli. Mu vanaisa on bussijuht. Käin vanaisa bussiga sõitmas, siis mul tuligi see mõte, et võiks teha selle jõusaali bussi. Ma olen 10-aastane ja ma mõtlesin välja sükse asja nagu inimjõuliga või jõusaalibuss näiteks, et kui panna bussi need jõusaali need trenni asja, et siis see jõud, mis tuleb nendest masinatest, siis sellest saab akudesse nagu panna ja siis on nagu lisajõud bussil. Samal ajal, kui sa kusagile lähed, et siis sa saad natuke trenni teha. Väga huvitav idee, et kasutada ära seda energiat, mis siit nii-öelda siis inimesed tekitavad ja kasutada seda ära selle bussi liikumiseks. Inimesed krutivad ühe sama koha peal tegelikult meeletu energia hulga läbi. Siin tihti nende läbijooks jooksuradadel on nagu autodel. Sama palju läbi sõitel jooksuradadel. Inimesed krutivad ja tegelikult siis hakkame mõtlema, kus see energia läheb, kui nad krutivad. Tegelikult kuskil lihtsalt me laseme selle soojusena, inimesed vabastavad selle soojusena siia samma saali. Ütleme, need lambid, mis siin toas on, need võiksid ju põleda sellest samast vabanevast energiast näiteks. Aga mis trennis ise teed? Ütleme, kui sa jõusalisi käid, teid sa sporti käisid? Ma käin ratsutamas. Kuidas sa sinna hobuse selga saad? Sa paned jala jaluse peale, võtad lakast kinni ja tõmbad ennast peale. Nagu hobuse seljas oleks. Oledki nagu hobuse seljas hoiaks lakast kinni. Aga nüüd sa tõmbad niimoodi, nii-öelda hobust lakast võiks öelda natukese. Lased kere alla, tõstad üles. Siit keha alla, tõstad üles. Muidu selle bussis on ruumi ka neile, kes võib-olla trenni teha ei taha või siia saavadki ainult, ütleme nii, spordilembelised inimesed siia. Nagu, kes tahavad ikka sporti teha, sest siin nagu see ei ole neid. Siukene kruusatee, siit ei sõida mingisugused suured veoautod, et nad liikuksid inimjõul, siis oleks palju turvalisem. No praegu näiteks kihutavad autod mööda. Praegu kujutad ette, kui nad liiguksid näiteks niimoodi, et sinna on laetud kõik need akud, mis on näiteks jõusaalis kusagil tulnud, et siis oleks palju nagu turvalisem olla. Sellepärast, et siin on liiga suured autod ja liiga suured kiirused.